Nyob zoo na, hnub no kuv los qhia ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws hais txog ntawm txoj kev ua neej nyob. Muaj coob leej ntau tus ces peb kuj cia cia siab tias peb lub neej loj tuaj lawm, peb yuav tsum ua ib tug neeg tsim txiaj thiab muaj tsev zoo nyob, muaj tsheb zoo caij na, ua lub neej muaj nyiaj si, tsis ntshaw noj tsis ntshaw haus xwb. Ces qhov no yog txhua tus uas tib peb fais fam xav tau na. Ces yog li ntawd hnub no kuv yuav muab lub sij hawm tseem ceeb no coj los qhia qho me uas tias ua neeg nyob no nws muaj dab tsi na. Yog tias peb tau xya nqi no lawm no ces kuv ntseeg tau tias koj ua tus neeg txawm koj tsis tau xya nqi no los tsuas yog koj muaj ib ob nqi hauv xwb ces koj lub neej yeej zoo na. Pw rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm, kuv yuav los muab qhia peb tias yog nws muaj dab tsi na. Ua neeg nyob ces txoj kev tsim txiaj txoj kev zoo, lub neej vam meej ntawd yog qhov tseem ceeb na. Tsis txhob mus quav ntsej leej twg tej lus dag li ub li no. Tseem ceeb tiag tiag ces tau ntseeg tus kheej, yuav tsum tau ua cov txawj tias qhov twg ua rau yus lub neej zoo, qhov twg ua rau yus lub neej muaj kev vam meej ces ua qhov ntawd xwb na. Tsis cam pes yuav pais mloog tus ub tus no hais, txawm mloog los tsis mam khuam tias yuav tsis mloog. Txawm tus txom nyem tus muaj tus pluag hais los peb yuav tsum mloog, mloog rau ntawd. Yuav tsum tau paub tias qhov twg yog qhov twg tsis yog, qhov yog ces coj mus siv, qhov twg tsis yog los kuj muab tso cia. Muaj ib txoj kev kawm rau yus tus kheej xwb es yus lub neej thiaj vam meej na. Yus tus kheej los tsis txhob muab khav theeb dhau, tsis txhob muab tsab ntse dhau thiab na. Ua tus neeg nyob tsis cam pes yuav qhia tus ub tus no tias koj txawj koj ntse, lawv ntsia koj lub ntsej muag thiab lawv ntsia koj tus xeeb ceem kev tham lus, lawv ntsia koj lub qhov muag xwb ces lawv yeej paub tias koj yog tus neeg uas nyob rau qhab twg na. Koj txawj ntse npaum li cas los yeej paub tias koj yog tus neeg nyob rau qhab twg lawm. Tsis cam pes peb yuav mus pais a tib pais, yuav mus khav theeb rau tus ub tus no paub tias peb txawj peb ntse na. Zoo ntawd na, txoj kev ua neeg nyob mas yuav tau xyuam xim thiab. Yog li ntawd no kuv tau muab xya nqe lus tseem ceeb no coj los qhia peb tias nws muaj dab tsi na. Ib, yuav tau muaj txoj kev ntse na. Ua neeg nyob thaum koj tsis muaj txoj kev ntse lawm no ces lub neej yuav poob qab na. Zoo ntawd xwb. Ces ib no yog txoj kev ntse. Ob tuaj mus ua ib tug neeg muaj hom phiaj na, muaj hom phiaj xwb. Peb, neeg tsim txiaj, ua ib tug neeg tsim txiaj. Plaub, neeg nquag, yuav tsum tau ua ib tug neeg nquag. Tsib tuaj siab ntev, rau tuaj txo hwj chim, li uas pas tas kuv hais rau nej los ua ntej ntawd, ua ib tug neeg txo hwj chim ntseeg yus tus kheej yog qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm koj lub neej txoj kev ua neeg nyob na. Yog tias koj ib tug neeg es koj twb tsis txo koj lub hwj chim li, koj nyuam qhuav muaj nyiaj xwb los koj twb khav theeb lawm, koj nyuam qhuav ib niag lub neej nyuam qhuav niag zoo xwb koj twb mus khav theeb tus no tsis nrog tus neeg txom nyem tham lawm, tsis nrog tus neeg uas lawv muaj txoj kev paub qis tshaj koj tham lawm ces koj lub neej ces mus tsis tau twg thiab, koj txawm muaj nyiaj los tsis muaj leej twg pom koj zoo. Ces thaum koj muaj nyiaj lawm no los txhob nco qab txoj kev zoo, txhob nco qab hais lus zoo rau lwm tus, vim tias lawv tus neeg txom nyem lawv txawm txom nyem xwb los lawv lub siab lub ntsws lawv twb tsis txom nyem, lawv tseem muaj txoj kev kaj siab pum npov, lawv tseem muaj txoj kev zoo ntau tshaj koj lawm ntau na. Es txawm ua dab tsi no los kav liam, yuav tsum tau xyuam xim thiab ntseeg tus kheej, txoj kev ntseeg tus kheej mas tsis tau txhais tias koj yuav tsis ntseeg lwm tus. Koj yeej ntseeg lwm tus thiab lwm tus tej lawv lub neej zoo los lawv yeej ua qhov yog los lawv thiaj zoo na. Yog qhov koj ntseeg koj tus kheej mas qhov tias lwm tus lawv hais qhov yog thiab tsis yog los koj tsum tau paub xwb na, zoo ntawd xwb. Xya tuaj no ces txoj kev lag kev luam xwb na. Ua neeg nyob ces yuav muaj nyiaj, yuav tsim txiaj los yuav tau muaj nyiaj thiab, muaj kev lag kev luam thiaj muaj nyiaj na, zoo ntawd xwb na. Ces kuv los qhia me me quas li no txog xya nqe no xwb na. Ces ib qho tseem ceeb tshaj plaws thaum kawg ces kuj yog qhov uas yuav tau muab txoj kev kawm na, ua dab tsi tsis muaj ib tug neeg uas yug los cia li txawj cia li ntse cia li paub tau na. Ua neeg nyob ces peb yuav tau kawm, yuav tau nquag, yuav tau tshawb nrhiav txoj kev ntse txhua txhua hnub, yog pes pais tau na. Yam thib koj niaj hnub ua, koj niaj hnub saib, koj niaj hnub kov ntawd seb puas yog ib yam uas ua rau koj ntse tuaj, nws puas yog ib yam ua rau koj lub neej muaj kev vam meej tuaj. Yog tias yam ntawd yog ib yam uas ua rau koj lub neej poob qab, thiab ua ib yam ua rau koj lub neej uas tsis mus tsis los no ces koj tau muab tso tseg na. Txawm nws yuav zoo npaum cas los xij, koj tau muab tso tseg koj lub neej thiaj mus, rau qhov tias txoj kev txiav txim siab no mas yog qhov tseem ceeb os. Txoj kev ntse, txoj kev tsim txiaj no mas nws nyob rau txoj kev txiav txim siab, txoj kev ua zoo li ntawd na. txoj kev siab loj siab dav li ntawd lawm. Ces yog tias koj ua tus neeg es koj yuav tsis muaj txoj kev tsim txiaj li no ces koj txawm txawj txawm ntse npaum twg no los nws tsis tseem ceeb dab tsi na. Ces peb txawm yuav ua li cas no los yuav tau tsim txiaj, txhob xyaum ib tug neeg dag, ua qhov twg los tsis tau ua tiag tiag. Tej zaum tej qee yam uas koj ua mus tiag tiag ntawm koj lub siab ntsws tuaj lawm no los lwm tus ho tsis pom no los kuj tsis ua li cas xwb na. Qhov ntawd yeej yog lwm qhuas ceem, rau qhov tias thaum koj nthuav qhuas ceem tawm lawm, lwm tus lawv tsis ntseeg no los koj kuj txhob me siab thiab. Tej zaum kuj yog lawv uas ntsia tsis pom koj txoj kev zoo, yog lawv ntsia tsis pom koj tus kheej xwb, ces lawv kuj xav tias tej zaum koj tsis yog ib tug neeg zoo los yog li cas xwb na. Ces qee yam koj yuav tsum tau tseem ceeb tshaj plaws no yog lwm qhuas xab mab ntawm koj tus kheej, koj ntseeg koj tus kheej, koj ua yam twg yam zoo, koj tsis muaj qhuas pib phaj, tsis muaj qhov pib pam lawm, lwm tus lawv pom koj qhov tsis zoo lawm no ces tej zaum koj kuj yog ib tug neeg tseem ceeb ntawm lwm tus lub xais tas thiab. Tab sis yog tias koj los nej tias yus ho ua tej qho uas lwm tus ho tsis ntseeg lawm no los tej zaum koj yeej muaj tej qho uas tsis zoo lawm thiab, lawv thiaj li ho tag qhuas xab mab lawm no los kuj tsis ua cas na. Tiam sis no ces peb yuav tsum tau au cai xaiv xyuam xim, yuav tsum tau saib tus kheej xwb na, saib tus kheej es rau qhov zoo xwb, txhob muab txoj kev lim hiam coj los ua na. Vim rau qhov tias lwm tus no ces yog tias luag ua rau yus no los yus kuj tsis nyiam thiab, yus txawm ua rau luag no los tej zaum luag kuj yuav tsis nyiam thiab na. Ces peb txawm ua li cas los kav liam, yam koj ua koj lub siab tiag tiag tuaj mus lawm no los thov kom yam ntawd yog ib yam zoo xwb, txhob yog ib yam uas ua rau lwm tus muaj txoj kev ntxhov siab, ua rau lwm tus muaj txoj kev puas tsuaj zoo li ntawd na. Es kuv los ntsib sawv daws no xwb, vam thiab cia siab tias nej tau kawm kuv qhov lus no coj pab siv lawm ces nws yuav muaj txiaj ntsig rau nej thiab nws yuav pab tau rau nej na. Lub neej ua neej kev neeg nyob no ces nws tau tsis tsim txiaj xwb, tsis muaj sij hawm na, txoj kev neeg nyob tsis muaj pes tsawg tiam, tsis muaj pes tsawg xyoo rau peb xwb. Ib tiam neeg yuav tsum txawj yuav tsum ntse, ib tiam neeg yuav tsum muaj nyiaj, ib tiam neeg xwb yuav tsum tsim txiaj xwb. Yuav tsum muaj txoj kev nquag, tiam sis ua neeg nyob yog tias tsis nquag lawm no ces lub neej tsis mus tsis los li. Koj txawm txawj txawm ntse txawm tsim txiaj npaum twg los yog ib tug tub nkeeg xwb ces yus lub neej ces nyob qhov qub xwb. Zoo ntawd, yuav tau muaj txoj kev tsim txiaj, muaj txoj kev nquag lawm lawm tau siab ntev thiab, ua yam twg los rub siab kom ntev. Yog tus neeg tsim txiaj los koj tsis rub siab ntev li, ua yam twg ib qho me xwb ces koj txoj kev siab ntev, koj txoj kev koj lub a loos ces koj hais lus no ces lawv yuav qhia txog koj tus xeeb ceem no, koj tus qhov koj siab ntev na, lub emotion los lub a loos na. Peb Hmoob los tias a loos, kuv tsis paub tias Hmoob hais cas thiab na. Koj tus xeeb ceem coj kev coj na, koj tsum tau ib tug neeg siab ntev, tsis txhob ib tug neeg siab luv na. Zoo li ntawd, tiam sis mas tham mas txhaj ntawm tib neeg nyob no ces cov tib neeg uas peb txom txom nyem los dua lub neej koj ntsib kev nyuaj siab txog plaws ntau ntau yam no ces nws yuav ua rau koj yog ib tug neeg on edge, lub a loos na, lub emotion no koj yuav on edge, koj yuav qaug rau nrab no ntau tshaj plaws koj yuav on rau nrab no na. Rau qhov tias ua cas on, rau qhov tias ib tug tib neeg uas koj raug raug kev txom nyem los no ces koj lub kua muag ntiav ntiav na. Kuv yuav hais tag ntawd na, koj lub kua muag ntiav ntiav li lwm tus hais tej lus uas ib nyuag tu siab me xwb los koj twb quaj lawm, koj twb kua muag twb los lawm na. Koj mus saib tej neem tej lwb tej kiauj qhoob txog koj lub neej txom nyem ntsis ntsis xwb los koj xav xwb koj twb quaj koj kua muag twb los lawm. Ib tug neeg yog tias koj tsis muaj txoj kev kheem kheem rau koj tus kheej, es koj muab lub kua muag coj los mus lwv txoj kev ua neej xwb no ces kuv dua tib tias tsis tau xawb kev txoj kev ntse, dua tib tsis xawb quas xam maj quas kheem kheem na. Zoo ntawd na, ces yus lub neej kuj tsis muaj kev vam meej thiab, koj kuj yog tus neeg uas ua yam twg los tsis tshua koj nab pes tsawg. Txawm li cas no no kav liam, yuav tsum tau siv txoj kev uas thoob tsib nto nrog, txoj kev vam meej hauv lub neej los mus coj los mus qhia tus kheej thiab. Ua neeg nyob no yuav tau kawm ua hnub ua hmo, tsis yog tias yuav tos lwm tus yuav muab yus qhia yuav cob lus. Ua hnub ua hmo mas yus thiaj txawj yus tej ntse, qee yam yus kawm tau los kuj kawm, qee yam lwm tus qhia, qee yam yus ua yuam kev ua tsis yog lawm no los kuj yog qhov npau nyiaj yus tus kheej xwb. Kev kawm no ces yeej tsis muaj twg yuav kawm ib zaug ib zaug ntse na. Txhua txhua tus peb yeej kawm theej ua theej kawm pais thiaj txawj thiaj ntse tau na. Ua dab tsi los siab loj loj thiab yuav tsum tau saib tus kheej kom uas muaj nuj nqis na. Ua neeg nyob yog tias koj tsis saib koj tus kheej muaj nuj nqis, koj tsis saib koj tus kheej tsim txiaj, koj tsis saib koj tus kheej zoo lawm no ces tsis muaj twg saib yus zoo na. Es tsuas yog muaj yus xwb thiaj pab tau yus, tsuas yog muaj yus txoj kev txawj kev ntse thiaj pab tau yus na. Ua neeg nyob no los yuav tsum tau saib yus rau lub sam xeeb thiab, txawm luag tej saib yus tsis muaj nuj nqis no yus tau saib yus kom muaj nuj nqis yus thiaj xav ua neeg nyob na. Yuav tsum tau txawj hlub lwm tus, txoj kev hlub yog qhov tseem ceeb li ntawd na.